Robinson Tisso keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Lakha sirkep Amreng constituency arlo Jirikindeng Police Station keparlo Chirimthepi Tisso arong amekar sorkari Borgaonbura Harsing Tisso asopo akleng si Robinson Tisso arta ningkan 26 lapen ningkan akangthim keso det ajok non apor anke keso aphi-ong nangbat-ong asonsi theklong lapen se kachelangji aphan dihin amo anta kadure thektiklo. Ningkan akangthim se chelangbom puvoiphit sitame keme angthek ma sapta avelang. Kemesen se kachelangdamji aphan tangka maha kavedet ajok non apor abang anke operation angdeng ansi nanglerok. Lasi Karbi Anglong arat ning kachethenei Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Amreng constituency EM Sangpi Rina Terangpi alangliphan sitame ning keme pen nangcherapdunvektha pusi kesodet ahemtun atum pen chiningri padikrim pon. Lasonsi Karbi Anglong arlo kedo kethe keding lapen hamphang asong kedo-an aphanta chiningri padopon. Athe dihin amo nangcherapdunvek nangji puta chiningri padopon. Jongsi komatne bangphu bangphi ning keme pen kacherapdunji ning hang do pulotangte la aber kipipon contact number 709944573 henlo. Lapen account number 33889231078 henlo. IFCS code SBIN0005856 henlo. Rukasen Ronghang report, News Headlines 24x7. Nanglimen lapen nangli rong amen chethan ikji ma? Nelimen ke Harsing Tisso, Chirimthepi. Neli rong ke Chirimthepi lo. Lasi neli so keso aningkan kangthim solot neli kechelang i, chelang an kechelang thailo. Lasi non ke neli bidi kejutlo. Lasi kelong athai, kelong avarsai ta avedetlo. Lasi neli kachiningri sar atum aphan, kachiningri ke lahelo, CEM sar Tuliram Ronghang aphan ta labangso neli so keso along asapsop nanglining keme mate nanglining kangsam pen nangcherapdun asonte pusi neli chiningri si matha. Lapen dak Amreng constituency EM Sangpi Rina Terangpi aphan ta neli labangso oso akeso along alanglining keme ning kangsam pen sapsop avarsai dute nangcherapdunji ma pusi neli chiningri alam. Tangte la keso abangphu amen ke koson iklo? Keso abangphu abang ke Robinson Tisso. Arta ko-an bak do ikpo? Arta abang ke ningkan 26 lo. Akeso abang ke kopi akeso iklo la? Akeso abang ke thangta proof ta chinidetlo, mane akidney lo, ultrasound kori damlo. Akidney along sapsop amek dokok, amatsi laso amek amatsi ningkan nangthim jat le lang ita memedetlo. Lasi non abang ke angsong doctor kethe along kacheponji waja. Amat arnisi nogong ponlo. Amat doctor atum pulo, doctor akethe along pontha, Guwahati pontha pusi nangkepudun. Lasi laso Guwahati keponji aphan neli avarsai abang long-ektedetlo. Lasi neli labangso avarsai kelong thekji aphan lasi CEM sir Tuliram Ronghang aphansi chiningri thuronglo. Rapdunvektha pusi neli chiningri nangkoklo. Tangte nanglimen pen nangli rong amen chethan iktha. Nelimen Rani Timungpi, para Chirimthepi Chisoro. Tangte nangli kopi akesung kepho, keboi kepho ajoine si nelitum aphan non nangkehanglo ta? Kesung ke lapulo, neli sopo akleng abang keso. Ningkan akangthim vanglelo ma keso ma lasi CEM along asapso nangrap thekji, ne chelang nangji na chelang thailo amat cross agi thudetlo ma lasi asapso nangrehai tha pusi kachehang diya chehang. Kerap chehang. Tangte keso abang amen ke koson? Robinson Tisso. Robinson Tisso. Arta ko-an bak do ikpo? Arta ke ningkan 26. Aporhi ta BA lo. BA lo di. Ma la-an ma BA pass det pen amatsi keso ta sodetlo. Ini ke nanglitum lasi kachelang aphan konat nanglo kepontanglo number ke? Kepontang ke ha Nilbagan dai ponlo. Ake atumi di bang ha Nagaon ta ponlo. Ma Nagaon ta Gobiraj along ta tang ta pon-olo, Gobiraj along ta. Li Gobiraj. birat son thek, lason thek pu adim anta pon-olo. Anta meme, para ko atum dita birat song pon thu. Anke ban kati damlo jalo, lahai anta, pini ke meme ne labang ke ako doctor Nagaon doctor anta hangthulo dam ponlo. Ko Guwahati cheponlo. Long ke keponji avarsai chelong thip detlo. Ma, hem chevan thip detlo. Pare dak CM ilo dak Hamren DCC la asapso bak kesung lo neli chidia ding nangchehanglo, mala si asapso ta nangcherap un vek tha pusi neli ba chehang ya lo. Chepon avarsai ave, tangka ave, ajat ave, ong lo ya lo.